Kas sa teadsid, et Tulukesel oli 3 õppekeskkonnale suunatud all projekti, millel olid omad eesmärgid ja mille me ka saavutasime? Uuringud näitavad, et õpetajate vaheline koostöö mõjutab kooli kvaliteeti kõige rohkem. Kuidas selleks aega leida ja kuidas seda kõige efektiivsemalt korraldada? Meil on selleks lahendus. Koolitasandil oli LP projekti eesmärgiks luua koolikultuur, mida muuhulgas iseloomustaks õpetajate omavaheline hea koostöö ning ühised eesmärgid ja töötavad. Kui mõelda sellele, kas need ootused, mis olid selle projekti alguses, on nüüd täitunud ja kas nad on nüüd 2 aastat hiljem selliselt need mõtted realiseerunud, mis olid, siis ma peaks ütlema, et ei ole. Et isenesest on realiseerunud isegi rohkem, kui ma alguses lootsin. Siis kui õpetajad olid arutelude käigus lõpuks jõudsid sellise tulemuseni, et see on meie kõigi probleem, see ongi kooli probleem, mitte nüüd enam nii, nagu ta oleks võib-olla varem olnud, et ta oleks olnud õpilase probleem, selle klassijuhataja probleem ja mõned õpetajad. Aga õpetajad ise sõnastasid, et see on kooli probleem, et see neiu saaks selle kooli lõpetada. Ja üllatus, välja on kukkunud mitte hästi, vaid väga hästi. Ime. Me saame ka hakkama sellega. Ma saan ka hakkama sellega, kõige palju asju on. Ja tõesti hästi palju tänu sellel on ju infot vaja koguda selle või teise kohta. Ma saan sellega hakkama. See ongi see minu enesekindlus on tulnud. Kõik tuli väga häkki ja projekti põhiselt, et noh, ja see tuli kõigil niimoodi ja ka Viljandil, et seda ettevalmistusaega ja kus seda väljahingamise aega jäi väheks, et tuli kogu aeg sisse hingata, kohe hakkasid ju tulema kutsed koolitustele. Hinnangud, mis on antud nendele koolitustele, mis selle aasta jooksul on olnud sellel ühistegevusele, mida on siis teinud Tartu linnakoolid, Pärnu linnakoolid, Puhjakool ja Viljandi kool, et see on ainult ülivõrdes ja kiitvad hinnangud, et see on väga palju juurde annud, väga palju mitmekesistanud mõttelaadi. Et tegelikult ei olnud kollektiivi ühine otsus ühineda, vaid see tuli natukene teist radu pidi ja siis see tekitas alguses sellist negatiivset hoiakut. No meie koolis on nüüd paika pandud, et 6. juunil on meil selline lõplik otsustamise koht siis, et me võtame selle aasta kokku, plussid ja miinused ja siis otsustatakse, et kas jäädakse sinna projekti edasi või otsustatakse millegi muu kasuks. Ma olen kohtunud väga huvitavate inimestega selle aasta jooksul. Ma arvan, et ma muidu ei oleks nendega kokku saanud. Projekti käigus õppisime rakendama erinevaid sekkumisprogramme. Peab ütlema, et need erinevad sekkumisprogrammid, mis meie inimesed on läbinud, on tõesti tulemusi muutnud. Ja kõige paremini need tulemused on välja tulnud Valge õppekeskuses. Nii sisekliima on oluliselt paranenud, kui ka siis keskkond on muidugi meil oluliselt paranenud. Ja need võtted, mida siis kasutatakse, ongi üks peamine põhjus, mis aitab arengus edasi minna. Mis võib-olla veel suga aha-elamus minule oli see tegelikult see baaskoolitus, mis see käitumiseer on. Et kui mul ei oleks olnud ettevalmistust üldse, siis ma seda materjali kannaks küll igapäev kaasas. Ja me oleme siin sotsiaalpedagoogidega arutanud ka, et me teatud võtted sealt ikka täitsa paneme seina peale, et sul peab nii öelda spikker ees olema tegelikult. Et siis ta kinnistub, siis saavad need sekkumised nii öelda igapäevaseks oskuseks.
Mul on suur ootus ja lootus nimelt selles, et läbi tulukese programmi on väga suur osa ühiskonna inimestest saanud teada, mis on ikkagi psüühikahäirega inimesed. Kindlasti oleme koolitanud väga palju uusi inimesi, kes meie koolides on tulnud teadmaks, mis see psüühikahäirega inimene on. Ja see teadmine, et see laps ei ole eos ju halb, ta ei taha olla pahategija. See on väga oluline teadmine. Ta lihtsalt pole osanud, tal pole antud võimalust, tal pole olnud piisavat head arengukeskkonda selleks, et vormida oma oskusi toimetada niimoodi, nagu meie tõrd seda ootame. Elame maailmas, kus igasugused piirid nihkuvad. Riikide vahel, isikute ja riikide vahel, kooli ja kogukonna vahel, õppija ja õpetaja vahel, reaal- ja virtuaalmaailma vahel. Meie nihutasime projekti raames piire klassiruumide vahel. Kaasaegne õpikeskkond on aina paindlikum. Mitu klassi õpib koos, vähem seinu, kogu ruum on õppimise kohaks. Avatud õppemaastikuga kool on kui töökoda. Meie ees on uus klassikultuur. Avatud ruum isenest oli lihtsalt üks põnev väljakutse ja ma julgen täna öelda, et see oli tegelikult hüppamine tundmatusse. Lihtsalt see, et teha midagi uut ja midagigi teha selles 36 aastat vanas majas, kus remont ei taha ega taha tulla. No, võime öelda, et meil oli hästi lai töörühm. Ühe poolt olid need õpetajad, siis olid need Tartu linna koolid, siis olid need Tartu linnavalitsuse ehitusosakonna inimesed, siis olid need projekteerijad, arhitektid. Et kõigil neil oli oma nägemus, mida saab teha, kuidas saab teha. Ja põnev oli ka see, kuidas inimeste mõtlemine ajas hakkas muutuma. Et alguses oli no kas või see, kuidas arhitektid joonistasid ikka paarikaupa pinke siia ruumi. See oli nagu punane rätik, et me ei taha selliseid klassiruume, nagu meil siin on, me tahame midagi muud. Et kuidas sellest nagu välja tulla? Mina koolijuhin olen üli väga õnnelik ja see oli üle eile, kui ma küsisin oma kahe kolleegi käest, et kui te peaksite nüüd avatud ruumist ütlema, mis te rõõmu teeb, siis esimene sõna oli loomulikult see koostöö, mida me nüüd ometi omavahel teeme. Ja kui ma nüüd südames aus olen, siis ma ütlen, et minu jaoks oli nagu alguses see kõige suurem põhjus, just nimelt see koostöö muutmise võimalus, et äkki see on see lahendus või see asi, mis aitab koostööle kaasa. Ja kui inimene ei ütle seda, et me peame koostööd tegema, vaid tunneb nagu suurt rõõmu sellest, et tal on võimalus, et see asi tõesti annab juurde, et meil ei ole nüüd mitte see, et noh, nagu me siin kõrvalruumis võime kuulda, on kolm õpetajat, kolm klassi ja need lapsed saavad osa kõigi kolme õpetaja tarkusest, oskustest, teadmistest, mitte ei sõltu enam lapse aineteadmised või oskused sellest, mida oskab tema õpetaja, vaid kõik õpetajad saavad anda oma panuse, siis see haridus muutub palju ühtlasemaks. Et kooli seisukohalt on see kindlasti hästi suur väärtus selle koha pealt. Teine suur väärtus on tegelikult see, et need lapsed on muutunud oma vahel palju sallivamaks, üksteisega arvestavamaks, kes ühes lennus koos töötavad. Et seda tunnetki enam ei ole, et aakatega ma ei räägi või peekatega ma ei tee koos. Et see on nagu nii loomulik või nii ise enesest mõistetav. Peale talve vaheaega, kui meil olid juba kindlad kokkulepped olemas, mida me teeme, kuna me teeme, siis läks nagu kõik palju paremaks. Algselt me proovisime hästi palju ja selliselt kaootiliselt. Ei olnud nagu süsteemi, aga peale talve vaheaega tekis nagu süsteem, kuna, mida teha, kuidas teha, et liiga tihedalt ei oleks erinevaid tegevusi ja mingisugused nagu
no ma ei tea, et sarnased tegevused ei jääks väga lähestikku, et õpilastel tekiks tüdimus ja siis tekib õpetajatel ka, et saaks kõik uusi asju proovida. Ja see kõige suurem muutus võib olla see, et kui enne mul oli nagu üks neljas klass, siis nüüd on mul justkui nagu neli neljandat klassi, et see õpilastega suhtlemine on hoopis teissugune. Palju rohkem. Sa tead kõiki, kes siin liiguvad, sest me kõik teeme koos asju, et ei ole enam nii, et on ainult minu klass. Meil on nagu ühised klassid. Kool on kogukonna süda. Projekti eesmärgiks oli parem infovahetus, parem huvide esindatus, parem kogukonna tunne. Neli kooli võtsid selle oma südameasjaks. Ja eesmärk kooli poolt vaadates on ju tore, kui vanemad tulevad kaasa, aitavad koolil üht-teist teha, tulevad uute ideedega ja on valmis ise neid ideid ellu viima. Ma arvan, et treenikus me oleme suutnud vähemalt selle esialgse koostöö tekitada küll selliselt, et me ei ole seadnud omale nii kõrgeid lätte, mille alt me kolinal läbi näeks. Koostöö, ma ütleksin, et täna koostöö vanemate koguga näiteks on juba päris hea. Võrgustikust täna veel rääkida ei saa, aga suund peab selles suunas olema ja tegutsema peab selle nimel, et see võrgustik hakkaks toimima. Tänu vanemate kogule sai kool ka endale sõudeergomeetri ja me ise ka soetasime ühe juurde. Ja et kehalised õpetajad on äärmiselt rõõmsad. Ja me ei oleme rõõmsad, kui kõik õpetajad on rõõmsad. Kui on õpetajad rõõmsad, on juhtkond rõõmsad. Elevust. Kogukonna asi on toonud kindlasti sellist elevust kooli. Vanemad tulevad kooli natuke teistsuguste küsimustega. Kuidas me saaksime midagi teisiti teha, kus me saaksime oma õla alla panna, mida oleks meie poolt, vanemate poolt vaja teha. Tegelikult nii mõndagi asja, mis lapsevanemad võib-olla oma kiires töötempos ei olnud väga kursis meie igapäevast asjadega. Et me juba tegelikult teeme paljusid neid asju, mida nad nagu oleksid soovinud. See oli niisugune hea tunne. See kogukonna asi tõi minu ellu tõelise eufooria. Ja ma olin nagu esialgu nagu tohutult kõhkleval seisukohal. Teiselt poolt, kui see asi käima läks, ma täiesti tundsin, et see on täiesti midagi uut. Kahe aastaga on tegelikult hästi palju juhtunud. On toimunud väga palju erinevaid asju. Mõttetalgud, Haridusakadeemia, kogukonnapäev, Adventilaad, Tartu loomade varjupaigakülastus, nagu ütles Kersti Wilson, lava läheb kohe ehitamisele. Üks huvitavamaid osasid on olnud minu jaoks teiste koolide kogemuste kuulamine. Just see, kui me oleme saanud teiste Tartu koolide vanematega kokku ja kuulnud, kuidas nemad oma asju korraldavad. Tegelikult on alati kasulik õppida teiste kogemustest. See aktiivsus ei tule ka tühja koha pealt, aga kohale tulla ja näha, et on nii palju inimesi, kes suudavad sinuga kaasa mõelda ja on valmis tegudega panustama, siis see tõstab tegelikult igaühe motivatsiooni. Kui seda ainult niimoodi meilisuhtlusest jälgida, ega siis see säde ja tulukel väga lihtsalt ei sütti, aga
aga kui kohale tulla ja näha seda, et tegelikult need on reaalsed inimesed, kellega on koos võimalik mõelda ja teha, siis see motiveerib. Siis ma arvan, et Tartu linn on nagu Eesti omavalitsustest võib-olla esimene. Ma ei tea nagu paljusid, kes nagu koolipidajana on süstemaatiliselt hakanud mõtlema selle peale, et kuidas koolide arengusse kaasata nagu lapsevanemaid. Et on nagu, et see on minu arust nagu väga uuendusmeelne omavalitsuse poolt. Ja selle eest tahaks küll Tartu linna kiita. Aga hea meel on näha, et kool on meid väga tugevalt toetanud, kooli juhtkond, mille on direktoriga saame rääkida juba nagu oma sõbraga, juba tegelikult pikka aega, juba projekti algusest peaaegu. Et saime tuttavaks ja on täitsa sarnased mõtted. Ja see on kindlasti olnud üks asi, mis on aidanud seda projekti siin koolis käima lükata. Ja kui mõelda, kui on üks märksõna, mida me oleme selle projektiga püüdnud saavutada, siis see on usaldust. Mina küll usun, et see nii-öelda tulukese tõuge on selline, et sellest nagu enam lahti ei saa, et kui koolid loodavad, et projekt lõpeb ära ja vanemad taanduvad tagasi, siis seda ei tasu loota. See loota on muidugi siin jutumärkides, et ma millegi pärast arvan, et see on ikkagi nii uus normaalsus on loodud. Kõiki protsesse, kõiki projekte, mida algatatakse, neile tuleb anda võimalus. Nii nagu kool andis võimaluse tulukesele, oma koolis eksperimenteerida, nii tuleks ka jätkata seda koostööd, anda siis lapsevanematele koolile võimalus oma tööd hästi teha ja koolil vanematele oma tööd teha. Ehk siis olla vanem ja koolist ja õppetööst huvitatud vanem. Täname teid kõiki koostöö eest!